Si entrenas, cumples el plan, haces todo bien y aún así estás agotado, te voy a proponer algo que quizá nunca te han dicho. El problema puede que no esté en tu musculatura ni en tu rendimiento, sino en un lugar que casi nadie relaciona con el deporte, tu boca. Y si ahora te parece extraño, quédate porque te va a encajar todo. Soy el doctor Fernando Jiménez de Miguel, odontólogo en Seguridén, y hoy quiero explicarte algo que veo constantemente. Deportistas, tanto amateurs como avanzados, que entrenan bien, comen bien, se cuidan, pero no avanzan porque no duermen como deberían. Y muchos de esos problemas de sueño empiezan aquí, en la boca. Hace unos años vino un paciente preparando un triatlón en la Costa Brava. Entrenaba como un reloj, 3 sesiones de natación, 3 de bici, 2 de carrera, perfecto en papel, y los primeros meses mejoró como era de esperar, hasta que se estancó. Le pasaba algo muy típico, dormía, sí, pero no descansaba, se levantaba pesado, con la sensación de arrastrar el día, sin chispa, sin respuesta muscular, hasta que una mañana se despertó con la mandíbula tan rígida que parecía que había estado apretando un tornillo toda la noche. Ahí entendió lo que ocurre en muchos deportistas, no estaba durmiendo, estaba compensando una vía aérea que no funcionaba bien. ¿Por qué el descanso es parte del entrenamiento? En deporte, el entrenamiento te estimula, la recuperación es la que te mejora. Es durante el sueño profundo cuando se repara el músculo, se regula el sistema nervioso, se consolidan patrones motores, se ajusta el metabolismo. Por eso los deportistas profesionales duermen más que la población general. Pero ningún protocolo de recuperación funciona si el sueño está fragmentado, si falta oxígeno o si el cuerpo pasa la noche en tensión. Y aquí es donde la boca tiene mucho que decir. La boca habla, el bruxismo como señal de alarma. El bruxismo, que es apretar o rechinar sin control, es una de las señales más claras de que el sueño no está siendo reparador. No hace falta que lo notes tú, la boca lo delata. Desgaste, sensibilidad, tensión en maseteros, ruidos en la ATM, cefaleas al despertar. Y un dato que muchos desconocen, cuando la respiración nocturna falla, el cuerpo activa la musculatura mandibular. Es un mecanismo reflejo para intentar abrir la vía aérea. Respiras peor, tu cuerpo aprieta, te despiertas microsegundos y vuelve a pasar. Ese bucle destruye rendimiento, aumenta la fatiga y sabotea la recuperación. ¿Cómo afecta realmente a tu rendimiento? Cuando no llegas al sueño profundo, da igual dormir 7 u 8 horas, la recuperación queda incompleta. Más lesiones, peor concentración, fatiga acumulada, alteración hormonal, pérdida de eficiencia y coordinación. No es falta de disciplina, es fisiología. Si duermes mal, rindes mal. ¿Qué hace realmente el dentista aquí? Mucho más de lo que se piensa. Un odontólogo formado en función, oclusión y respiración puede detectar patrones de desgaste, signos indirectos de microapneas, tensiones musculares crónicas, mandíbulas que se adelantan o retroceden durante la noche, mordidas que comprometen la vía aérea. El tratamiento no es solo ponte una férula. Puede incluir alineación funcional de la mordida, dispositivos de avance mandibular, recuperación de altura perdida por desgaste y en niños ortopedia funcional para mejorar la vía aérea desde pronto. En muchas ocasiones el dentista es el primer profesional en detectar que el problema del deportista no es muscular, sino respiratorio. Señales de alarma que no debes ignorar. Despertarte para orinar varias veces, ronquidos, sensación de ahogo o sobresalto, mandíbula rígida al despertar, cefaleas matutinas, fatiga persistente, dientes cada vez más desgastados, pareja que nota que aprietas o rechinas. Nada de esto es normal, son señales de que tu descanso no está funcionando. ¿Qué puedes hacer desde hoy? Evitar alcohol y pantallas antes de dormir, cenar ligero, mantener una higiene nasal correcta, respetar horarios de sueño y si notas desgaste, tensión o ronquidos, evaluación odontológica específica. Una boca que no funciona bien durante la noche arruina cualquier planificación deportiva por buena que sea. Tu rendimiento en deporte, trabajo y vida diaria depende de cómo recuperas. Y esa recuperación depende más de tu boca de lo que imaginas. Si duermes mal, no vas a rendir bien, pero la buena noticia es que casi siempre hay margen de mejora, y mucho. Si quieres saber si tu mordida, tu respiración o tu forma de apretar están afectando a tu descanso y a tu rendimiento, contáctanos hoy mismo. En Seguridén realizamos una evaluación completa para determinar qué está fallando y cómo corregirlo.
Entra en seguriden.com o llámanos al 911 670 535 y reserva tu consulta. Tu descanso y tu rendimiento lo merecen.